Paṭisaggahe bojjhaṅgānaṃ vicakkhaṇiyyā, guṇavantānañca magganyatā, rattaṃ atthāya hitāya sukhāya. Pakaṇā sambodhiyaṃ. Dukkhitaṃ ដើម្បីសេចក្តីចម្រើន ដើម្បីជាប្រយោជន៍ ដើម្បីសេចក្តីសុខដល់អ្នកដ៏មានគុណ ជាដើមផង ដល់ខ្ញុំព្រះករុណាផង ឱកាសជាអវែងទៅ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. កិរិយានមស្ការថ្វាយបង្គំនៃខ្ញុំព្រះករុណា ចូលមានដល់ព្រះដ៏មានព្រះអង្គជាព្រះអរហន្តប្រសើរ ទ្រង់ត្រាស់ដឹងនូវនិយធម៌ទាំងពួងដោយប្រពៃចំពោះព្រះអង្គ អាចារ្យណាប្រដៅព្រះអង្គឡើយ Yo sammissano varabodhimūle mihiraṃ yo sambodhimaggassa anantañāṇo lokuttamaṃ vibudhaṃ. Ye ca buddhā atītā ca ye ca buddhā ca ye buddhā ahaṃ vandāmi sabbadā. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Uttamaṅgena vandehaṃ pādapaṃsuṃ varuttamaṃ, buddhe yo so buddho khamatu taṃ mamaṃ. Aṭṭhaṅgikariyyapatho ca ñāṇaṃ mokkhappavesāya ujū ca maggo, dhammo ayaṃ santikaro paṇīto, niyyāniko taṃ paṇamāmi dhammaṃ. Ye ca dhammā atītā ca ye ca dhammā anāgatā paccuppannā ca ye dhammā ahaṃ vandāmi sabbadā. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko Yaduddaṃ evaṃ yadidaṃ paṇḍapāṭā tathūpapajjatā ca puggalā hetumatthakamhi paccayaṃ pavattamānaṃ hetumatthamevaṃ yadidaṃ senāsanaṃ tathūpapajjatā hetumatthakamhi sakkami cīvarasaññā yathāpaccayaṃ pavattamānaṃ hetumatthamevaṃ paccayabhesajjaparikkhārā tathūpapajjatā ca puggalā hetumatthakamhi cīvarasaññā sabbehi parimaṇe cīvarāni ajigucchanīyāni imaṃ pūtikāyaṃ patvā yanti sabbupanāyaṃ paṇḍapāṭā ajigucchanīyā imaṃ pūtikāyaṃ patvā chanīyāti sabbehi parimaṇe senāsanāni ajigucchanīyāni imaṃ pūtikāyaṃ patvā ajigucchanīyāni yanti sabbupanāyaṃ vibhinnapaccaparikkhārā ajigucchanīyā imaṃ pūtikāyaṃ patvā chanīyāti paṭisaṅkhā yoniso cīvaraṃ paṭisevāmi yāvadeva sītā ṭhaṅsamakasavītā tappasīlāsapasamphassānaṃ paṭiggahītāya yāvadeva hirikopinaṃ taṃ paṭisaṅkhā yoniso piṇḍapātaṃ paṭisevāmi neva gameyya na bhaṇḍe bhojanāya yāvadeva imassa kāyassa ṭhitiyā yāpanāya vihassappaṭipattiyā brahmacariyānuggahāya ca vedanaṃ na uppādessāmi yatra ca me bhavissati anavajjatā ca phāsuvihāro cāti. Paṭisaṅkhā yoniso senāsanaṃ paṭisevāmi yāvadeva sītassa paṭighātāya uṇhassa paṭighātāya ṭhaṃsamakasavītā phassānaṃ paṭighātāya yāvadeva utuparissayavinodanaṃ paṭisallānārāmatthaṃ. Paṭisaṅkhā vibhinnapaccayaphesajjaparikkhāraṃ paṭisevāmi yāvadeva uppannānaṃ veyyābādhikānaṃ vedanīyassaparamātāyāti. Ajja mayā apaccavekkhitvā yaṃ cīvaraṃ paribhuttaṃ taṃ yāvadeva sītassa tāya ṭhaṃsamakasavītā tappasīlāsapasamphassānaṃ paṭighātāya yāvadeva hirikopinapaṭicchādanatthaṃ. Apaccavekkhitvā yo piṇḍapāto paribhutto so neva gameyya na bhaṇḍeyya na maṇḍane imassa kāyassa ṭhitiyā yāpanāya vihassappaṭipattiyā brahmacariyānuggahāya iti purāṇañca vedanaṃ ca vedanaṃ na uppādessāmi yatra ca me bhavissati anavajjatā ca phāsuvihāro cāti. Ajja mayā vā yaṃ senāsanaṃ paribhuttaṃ taṃ yāvadeva sītassa paṭighātāya uṇhassa sapasamphassānaṃ paṭighātāya yāvadeva utuparissayavinodanaṃ paṭisallānārāmatthaṃ. Ajja mayā vā yo vibhinnapaccayaphesajjaparikkhāro paribhutto ca bhogaṃ vuḍḍhī ca yasavā satavassā ca āyū ca jīvasaddhi bhavantu te. Sabbe puratthimāya disāya sattā averā sukhī hontu. Sabbe pacchimāya disāya sattā averā sukhī hontu. Sabbe dakkhiṇāya disāya sattā averā sukhī hontu. Sabbe dakkhiṇāya anudisāya sattā sukhī hontu. Sabbe pacchimāya disāya sattā averā sukhī hontu. Sabbe pacchimāya anudisāya sattā hontu. Sabbe uttarāya disāya sattā averā sukhī hontu. Sabbe uttarāya anudisāya sukhī hontu. Sabbe heṭṭhimāya disāya sattā averā sukhī hontu. Sabbe uparimāya disāya sattā sabbe sattā averā hontu, sukhitā hontu, niddukkhā hontu, abyāpajjhā hontu, anīghā hontu, arogā hontu, sabbadhehi samijjhantu, sukhī attānaṃ pariharantu. Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā, hontu ciraṃ rakkhantu sāsanaṃ. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā, puññaṃ ciraṃ rakkhantu tejena. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā, puññaṃ rakkhantu ñātayo. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā, hontu ciraṃ rakkhantu pāṇino. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā, anumodantu ciraṃ rakkhantu no saddheyaṃ. Yaṅkiñci kusalakammaṃ kattabbaṃ kariyaṃ mama kāyena vācā manasā asaññino atthāya ca satthā asaññino kataṃ puññaphalaṃ mayhaṃ sabbe bhāgī bhavantu te. Ye naṃ puññaphalaṃ mayā ye ca tattha na jānanti te byaggantare vedayuṃ sabbe lokagge sattā ahetukā manuññaṃ bhojanaṃ sabbe labhantu mahesasā. Te hontu sabbaṃ sumaṅgalaṃ, សុមង្គលគឺ សេចក្តី ចម្រើន ល្អ គ្រប់យ៉ាង ចូលមានដល់ ខ្ញុំ ព្រះ ទេវតា ទេវតា ទាំងពួង ទាំងឡាយ ចូល រក្សា នៅ ខ្ញុំ សព្វបុរស អានុភាព នៃ ព្រះពុទ្ធ គ្រប់ ព្រះអង្គ sabbadhammānubhāvena